Earning samai birta kalang rapet do anarar pansmi aprang sinil hin pens kardom lang pazriklo kardom non earning samai birta ke than pon jibang nili jidkramsa lasi non birta thepi lang panisina tuche junjepin kajisong nikrip lian kechok Karbi Longri Youth Association Committee atumban Karbi Thomas Council CM Dr. Tram Rohang lapenki constituency pli MSC atumban kachurupa jirbon Engdeng po Durbagri Press Club mamhanga tekani ke talon mesen pen pacun pon Tainong pia ki angkang bodere tum prabjin pa endam jia phansi chondru bongrum pen kachuningri Pinglong ke opposition party ke duan lapan campaign song atum chingrum si pharengkia mai kang nipon non birta puthot angton pen lang panisina Karbi Long sami ang tan pen ke bang ke pe gachi su tum phai ne kong munara jok pen si non bang ki Karbi tum mithang long ri long pa long gachi tu ji phanta thidung ke sung chitong panang lo les lai ke pe gachi su tum long li phlang pen ka trai pen cheng lok si ang tan pen ke bang ke pe gachi su tum chi non bang ki Karbi Thomas Council long sami chukomarang hoi sami ongdung na trai bom tang lo la so jok pen Karbi ra tum ta non bang ki chukomarang hoi ke chuklem ji phanta warsai chulong nundi la pen ki chuke jun ji phanta ki sung chitong panang kok lo Lapuan chot kalilang si Karbi Long atuy hoilong pensmi kapre atum anivang sinang hepet bon majok pen si Karbi Long atuy hoilong masmi suluk sidaga tumon nang kejap pen cheng lok Karbi ratum ta avi phiki bunang lapen ki Karbi tumolong li anivang si kondun bom tanglo la so jok pen non Karbi atum mithangalong rilong parlong ki du thak jipanta ki sung chitong ponang kok lo la so puthak pen Karbi ratum sonsre ki sung pen pa jok pon bek nang jipu pen a jok pen si West Karbi Long philang pilong semi kedam tang mati jong ni bai chokani pen chuche junjepin ka chong siding ponlo labang su chuche junjepin ka chong Karbi Long Thomas Council atum pen thangnar ke chingki ka chingwai ka bipina jok pen si mati jong ni phai engkoi ani anmang tung tal bang su chuche junjepin ka chong semi ching pon bomlang lapen mati jong ni phai engkoi ani anmang ki chuche junjepin ka chong semi nikre pi anang chok tang lo chuche junjepin long ka chong song japi tum semi chuche junjepin Nikri pi ke chok ani anbang ki okareng nu lapen ki kaprek prek ke suga chulong tumanta do tanglo bon samil Karbi Thomas Council CM Dr. Tram Rohang pen ke chingki chingwai avi tikila bang so chuche junje pin ke song ba ington ti aprana mule dam det ke mang pen jok pen si pinya anda la bang so chuche junje pin ke song ba ington pon pela chuche junje pin ke song aputhak sami non ke bang ji mathi jong ni phai engkore si kaliti mathi jong ni phai engkore hini ani Karbi Thomas Council CM Dr. Tram Rohang pen ke chingki chingwai ji alam tolo la so hurste Karbi ricu habi pinpu rong asar lapen Karbi ratum ta do edang ji la so kaching ki chingwai long semi Karbi ratum jong si chon charlo lapen ki ning samlu putang ti la so ni matsi labang su chuche junje pin ka chong mak ington pon kokko lapen jong si labang su kaching ki chingwai long semi Karbi ratum ning samsi lapen ki chon char si dal putang ti labang su chunche junje pin ka chong ba ington pon pidat pu lapen labang so ni matsi bang suri si so se Karbi ratum ta chuche junje pin pen ka chong asai semi deng pon tu pitpu busi rada sai klambang pulit sonrong parpen pa chini pon Cingkinan puisi invitation letter kena pilo lapen arni hotline bisa pulo lapen pini cingki ji hokari pini pulo tapi ni bang tadi coba ngapor wa kaprek lah hong hari cing rumai aron barim cing rumai puisi dok tu koklo manon bagi ini paing kora pit ni paing kora si kali in kora hini yang bong si kacing ke cetan padoji pulo lasi hala so kacing ki cetana bang ke mau porang le rok si sini poteme kaca por bang hala so ni si kacing ke cetan ni puisi nol matin ni tumong lam tinang pali lasi kacing cingkinang pugi alang li tumbang nang pulo tema cetanang pulo nang pulo hala so kacing ki cetan si kicunji yang deng hadak secini pola pen nili tumdet ke cingki kacing ki kenang so tabe la pen nili tumge kacing ki long bang raja semet pen bang ke penang so nili tumdet cingki ke da karata bi ni tumge cingki ke go hala so bang cepak par nak lo asi hala so nili tum hala kacing ki nile na hot boy pit pustami nili tum la bang so kace song bang ke ington pon pe la pen bang so chuche junje kace song bang la bang ke so deng si pon thor pa ke ching na ra pa thing bang ke cetan long ke ching na ra pa bang si bang ke tang dak la bang ke playing ke chok la pen athon ro re la pen ke claim ke dam eglong le tik bang ke nili tumi hin ban bang ke kache song abang ke ington pon pik la so ding la pus da pon thor pa se hong alang le tum kaching kiar ni le hot boy pip same kache song bang ke la pus dam thor po la pen hala kache song kaching kiar ni da jong si playing play chunche la pen kaching wai ta na hok ta lili pulatang de kache song la so pen si ni pon tipo ini bang ke nili tum da ke bang sirket ta hala so ni pen kache song ke asuriar mung si che song ta hai hala so ni che song ta hai kalilo asuriar mung si che song bo hala so ni pen ke si Karbi Long to kono ara don phanta
atok kan ben si bang lo ha bordar atok na mari tung bang lo cito lo ning cepat helo ladak akhei ben son gacing vai lo akhei ben si lam ta cepat choi pon lo akhei ben si lam ta poho cipin khat pon lo posi ke bang jilang ni koson kopi si ke klaim ma ke lake nili tum ke parti da jepang thek thek song jepang thek thek ni tum ke karbi si jepang thek nang kur gupi lo nang khei gupi lo hala so khei si jepang thek posi karbi kur karbi bu jepang thek lo la karbi ke jepang thek ben si pin atok menta itum cepat pin pen itum song jepang thek pin pen parti dhorong jepang thek pin men si karbi na cetok pak lo la pen si itum isi bang ke cipin khat long lo ke bang jilang ni cingki cethan pen jong si pleng plete karbi yang long ke isi yang deng bang akhir dosak isi kapre ketomon si Japon pola si hala sorni si rara mai pita tha pola sorni si government tu si kacing kiji ma kacing kiban kopi ma rara hong jai si nilidum ka karbiang long autonomous council kachari atum ben kopi lamrai si ke deng ma kopi si ke claim ke nam ponji ma hala so bang ke jasemet pet bang ke rat ahong jai si paklang po laki nilidum ke bang sirkep tum ke hem phukali kuta la so phang than bom lo an hem phudakali ke ja bang dakali kuta than bom lo asi kopi ma alam theke long ke rat among ang bong su po rat jong si che song nang lang la pening sam selang ngone che song po ta rat jong si to chok lo la so esek bang ke sang thu chet nang apor pichet nang bulote hala bangta rat aning ke hana teng ban si hala bangta deng pon po lalu asi hala so bangke karbing long rat afan bang komentu si rat mai pi doji ma hala bangke ani si phang si pachini po lalu po hasoni bangke karbi si kache phar po karbi arani si man po karbi khei kaching ki pen khei alam rai si hala soni bang deng pon po council non la bang so kai hut muni de tum kangchir kelang it la pen kisung ki boy klit viga jok pen si bang hem semi chong hi aphai sebi nang bat pikan lo la ponchut kalilang si munit kreng et atuma phans apranar mud der pen si hormur hotar ki chipon aphai semi pinang an bang ki nang du tang lo bon semi non la puson ki sung thek tiga por hul semi inut bang ni tum an ming ki mi pen a jok pen si bang hormur hotar long lok pu boy fit semi rimpi bet bp bet la pen ki la bang so hempu aphan hormur hotar ki pg aphan ka bori atumta du bom lang la puson thak taksi dipurong speak ke parlpon tara langsu sorrichu akhlam mensing bongrum arong amekar chondru bongrum hi dilong semi kedam tang diwali aprang pen chainong api sok chu pi adlo la so jok pen si alang li tum pen sem la bangsu chainong pi phan kok pi pon chek la bangsu chainong ki kok pen ki pangreng pinang la bang ki chiklo jon thoman su si tang lo bon semi pinarian ta ahem phu vega tum pen la bangsu chainong chumbi dam bang avelang inut bahani odlang nu atum pen la bangsu chainong ahem phu chikrong pen si bangsu chainong ki pon de chi phan phori lo bon semi alang li tum labang su chainong hem phu pu thang nat approve mati ang text paklang pon tek thedera jokpen si labang su chainong semi ludun tek thedar lo la si labang su chainong hem phu vega bang prabjin pen nang chen ji phan si labang su non chainong kelana bombs chondro sing bong room pen kachunu di pedopon satu coklam arongke satu coklam ko chainong mane poma chainong ne nilitum asok tu dalo asi nilitum kok donglok ahem fudote nang litum ci eno durga dewali apra ki kivang ati hang long ta akilog du chainong ke api ke aket chainong api ke aket jong heta ahem fud malitum do pulote nang keno sar coklam sondro bongrum hem sidu non Diwali pensi kiba mal api ejon be inut amuni du hola kimkreng tumdu nitu macai nong pulo ni bang pulo ni dia hangi nong tu macai nong bi nong pulo te hoda ganggura wano nitu ma ganggura ta wan po tingbai na nang litu macai nong pulo te pondeno porman nai pipi pu alam lo ni libang ke dei lan cho jibu porman do nai mane ekto kata me hore bong beta chok mane sokcho deti meti di lasi nilibang pulo hola ni hem sarpi bang pulo ar ni silong laan pi nei nege pupe mane aning kiti hot ke jokta puputi meti di lasi nilibang pulo apike
malah nang litum arong gang burata wanoi milihem milia gang burata wan po neheman gang burake wan nahi mane inut bahini mane sakhi do nahi pipe nang lita cekrong hai ta hai lo non ke nita cekrong nike nicai nong puta hai ti muti lasi nike pipe kuma wang bed dan dei la anto jibu Karbi Longri Armu Chingrum Arat Amai Pi Ki Bipon Along Kadugwi Bang Suri Kre Phoso Se Aratum Chitong Dunlo Lapon Armu Ki Ong Along Pen Sami Thang Nat Ke Chu Ki Jun Ason Sami Thikpon Pamil Tektidarlo Bon Sami Nang Dia Det Haposi Karbi Longri Youth Associations Committee Atum Pent Rad Phan Chuning Ripon Lapen Ki Methang Longri At Dhorom Kaching Hon Pent Nang Cherap Nang Chitudun Thegapot Karbi Longri Youth Association Committee Atum Pen Suri Suri Kachuru Pajurpon Lapan kai ke hud radatum kisung ke boylong nang chirap studun vera bangphu Karbi Thomas Council CM Dr. Churam Rohang lapan ki constituency pli MSc atum lapan ki Karbi Richo Longsing Rohang pen chenglok habi pinpu ahin pen sami kiwang rong asarthi lapan ki nang studun arada phan sami Karbi Longri Youth Association Committee atum pen ning aklong pen kachuru pajurpon amri pen hembare bongrum Karbi Longri Abirta Thu pustame Karbi Longri Armu Chingrum amei pi ladak rong man piak klam along bipon pen mesen me at pen nilitum Karbi Longri Youth Association Karbi Longri amei Karbi Longri Sorlo mek lapen Karbi Longri Student Union atum nilitum chelang pet pen labang so amei pi nilitum amri dwaramla chinthong lapen sucheng arat aphan panong pisi nilitum labang so amei mesen me at pen pachun ponlong lo lasela bangso kapichun along kadukawe rong asar pen danglok aputhak pinpo habe kedoan aputhak dormekar arat kedoan aputhak nima phan kaching hon arat kedoan atum setame nanglitum arong tin ahawar tin mate along ritin pen setame nanglitum kewang ladak nilitum kisikedang ko anne along nanglitum nang kewang nang cipaduk pen ladak alir alon nang ipidun lapen armu kaching rumalong anso se surikre photrok suse armu nang litum ladak rongman piak klamalong nang kachitong dun apot nang litum kadukawe nim kaching hon honghari kaching hon arat kidoan phan stameni litum Karbi Longri Youth Association abutung pen nilitum nang litum phan kadukawe rong asar pen chenglok pini labangso amelong nang kachitong dun arat kidoan phan stameni litum ahin pen kurwang thu nang pajir lo aputhakta laana sayang deng kithe nang kapichun lapen laana sayang deng laan armu chingrum asayang deng kithe nang kapichun pon pi churureunde ilitum Karbianglong ACM Dr. Tuliram Rohang alang li nilitum aphan nang pin khat pen bidi sore aputhakta ason kethedung ason nilitum aphan nang rabdun pen aliralon mesen me et pen nang rabdun pen nilitum aphan labangso nang kapichun pithe kapot alang liphan ilitum kaching hon ne ya CM aphan setame nilihin pen churupon parlo lanchot takalisi nilitum Karbi Longri Youth Association Karbi Longri amei Karbi Longri Sorlo mei lapen Karbi Longri Student Union nilitum abitung pen alang liphan nilitum ahin pen suri akhir jume mate suri ahaw ke me setame alang liphan churupon lo Phan alang tom bidi suri pendang lok dahai ki kim kirak lapen ke ilitum kithin ne nilihin pen stame churupon thuji Karbianglong Dr. Tuliram Rohang kidukok ajoini alang litum nang kirap ajoimi nilitum labangso ame bang nilitum pachun nonglo lasila so bangso ame abang kenon kiwang jilang setame son nilitum dupon bomji lasi kadugawe atum han setame non kiwang wiar langar nisa isivet angri isivet ni misineng sikido yephanse nilihin pen puthap choning redun thuji Tampang Surine encourage sianinkan hurpensi Durbagri Press Club amhang semina pathek pon datpen anikan bang samila bang su Durbagri Press Club amhang thek ani semina tolon pon bang boma son thak taksi peneng le thos sami Durbagri Press Club amhang thek ingdeng pho sami talon pon labang su Durbagri Press Club amhang thek ingdeng pho ka talon pon labang ke Durbagri Cultural Complex holong si talon pon lo ata por phai kebram nit thong ke ba por malom Durbagri Press Club
Abidisar bidasing engleng lapen ki amaipu registron tum arideng pensi Durbagiri Press Club lama seming turpon lasopi kalitang dorsing tok biapan chikimupon maipu registron pen kachari pon amailong pen semi alhisar pu aman pen Durbagiri Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Radasai Klembang pu Dhuniram Rongphar Abari Mondol BJP Durbagiri Konsunbang Daniel Terang Durbagiri cases amai pu pen chenglok Durbagiri Press Club long Klembang pu tumda chitong dun lapen ki Durbagiri Press Club long ningkan phok claim kedam chpa duga tuma fansmi certificate of appreciations anong AP pajir ponsi Durbagiri Press Club ningkan phok mhanga thekani talon mesen pen pachun pon Mathizong ni phai engkoi ani APDC Congress CPML lapen ki hamphanga song tum chingrum si pharengkha mai kani pon Karbi Longri Thomas Council long non kachari bo matum Karbi Longri lismi company atum han kachu jor et along ki kham khidun jia phan pusi Karbi Longri ki opposition party lapen ki hamphanga song tum chingrum petun si non ki wangji arkoni final cap ani di phu long semi procession matar mu chenga siding ponsi memorandum pipon ji pusi labang su pharengkha mai long pen pang dak pon Lasu kachi song along pen semi kachi tong dut hamphanga song opposition party to manda kachi don dun ang text paklang dun si non ki bang chu arkoni phai ke bani bang kila bang su ikham khi kachi song along semi chitu dun pe ji pusi lam text paklang dun Adani Ambani Hinduja Greenco lapen ke Godrej lapen Babaram de latum hai hu yapan ilitum Karbi Anglong tribal land area under 6 schedule si alang litom pan long live pivaret alang litom ke tribal organization kali tribal corporates kali lage totally 6 schedule constitution si kapi phuklo lagapi phukchot am kali alang litom ke thai bangke Karbi Anglong ke tu along li Ilitum akhai amen paveteksi Karbi Anglong papi pulong le depji ko pansinon ke claim along le bangal da pondet lagi unji kali ahok lo latum itum Karbi amen bangal papa vedepji halatum si cerai tipi pusiamata ahok alamben udang lo ilitum Karbi Anglong lapen north east anatuke ilitum area akhai kali ilitum Mongolian akhai non hala area na kaisi ili tumalong leke che right team ya pansi ka bor ina latum ka bor ike BJP itu kasi non sarvi ta pasarvi long lede non ningkan follow long le ka pasarvi long lede ta theke lai hui ke itu Karbi atum along le kali I have to away to puja pansi la ke claim non itu rare earth uranium the platinum lapen ke gold lai hui an ke pon dia pan ke claim lapen pon da pon bong la ili tum ke lang dun prong chon na la si tum lang dun prong ke chok ke de ke chok chia the ke tum me thama si ven de po la pot si ni tum la opposition a party ke do an lapen ke social organization ke do an da Karbi Anglong non mat ke Karbi tum si to chon sitar kuki tum area ta long le ke che rai dam po reima area ta long le che rai dam po dimasa area ta long le che rai dam po khilonjia homia area ta long le ke che rai dam po lapen ke adivasi tum long le ta che rai dam po lapen khasi garo tum long le ta che rai dam po tiwa tum long le ta che rai dam po dasi non ne litum akaprek akhe tum asong anta pangrom polti non ne tu che song ya pan pini decision resolution and hip lo lapen mo January ner ke parni nilitum procession dosi memorandum submit ko Pinya Abirta ki lan sikang ton poniglo las domi thak me kardong